Amen. Ya fatalo fatu Samuel o mai mo mai nei po tato proclama. Ya pesena sa vai la unga toi tato proclama ni si amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. So le ua tato matali el taimi tato proclama ni si amen. Hallelujah. Ya. Apa toi na ua sauni me fa longo tato proclama ya. Hallelujah. Tau lava na ti ronga lo walu or fal mo le sa vai nga ni mela asan me nga fa kwa ke ara ki siku de balu po se kai ma penga ya oko. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ai ma la ia sa mo ta to proclama le la fa ya tunik. Amen. Hallelujah. So yo fo sisi pa fa ku wal sko fal mo ni po. Amen. Hallelujah. Ke mingi umalo ka ko proclama fa lo mali mal malo longal pola ko. Hallelujah. Ya. Ai Amen. Praise the Lord. Amen. Ya. Se ko falo lo me ka ko kingo so. Amen. Hallelujah. Amen. Leo ko mai si ko feilu mai. Ka ko kalkalango ma fa ka ko kalkalango ku spai. Amen. Praise the Lord. Amen. Ya. O lea sa moa lo ua tanu u fa ta lo fa tu ya to to le swafa mal malo ta to li o Yesu Kristo. Ya o te manatu na ua la ta ona ta to malo longa fo i o ta to fanga nei po. Amen. Hallelujah. So o le manai o te mile fa ta to proclama tasi ale tu la ta to taimi o ta to proclama le. Pe o le fai sin tato proclama tato te malo lo e po. Ia na tato mana tu natu le tu le sia so le lo so o mai nei. Amen. O le na se vei o tato proclama le taimi nei. Ina ia mawhai o na mawai ranga se tato taimi. Amen. Hallelujah. Taimi nei le wa. Luas furu te esu tasi nei Alaska. Pongsa Alaska. Amen. Ia o tau te loanga lai le talwhe ngai ma taimi e si tato fa ona yai isi ke lope ya ali tato nunga tato proclama langa tato proclama le oso na tonu tato e umal tato proclama le ai oso tato proclama le alu sa o tonu le YouTube ya fa pela ngai sa YouTube en fa ngai kango kalo ngo lunga le YouTube ya siki uma mai lo proclama uma ngai amen o sala proclama le fa ngal wenga fo ina i nia nei teni le office tam fai ekipi fa light na ia fa al fast full minute ia tato proclama i lunga le YouTube fa tau awange umitele. Amen. Hallelujah. So o le mea foi nao la tam fai e tato foi nei ina ia ene leile pu o le proclama e pu ai malai. Amen. Hallelujah. So ene leile foi le pu ia ai pu ai manatua a pu proclama manatua ngo fi. Amen. Hallelujah. E manatua ngo fi ta to proclama pa pu. Amen. So
o le mea lena tatou autu o tatou prokalama lena lotu. Amen. Samoa. Lai tonu o tatou Facebook. O te mla o lava ue e te wawa aianga i tatou Facebook. Nai wha alatu ai lunga ta o toi le aso malteni. E watu o tatou prokalama i nei Alaska. Amen. Hallelujah. So, ina e whawhaingo fiele tatou talatala no le upole tua matou i loa le aso le e watu o tatou prokalama. O le sala, e lua tatou prokalama. O le tasi le ule le sa i nei Alaska. Ia, ma le su tasi po i Alaska. I le sa, amen. A waso whape nei tau au ngoa. E wā koe le watu o tatou proklama. Ia, amen. Ia, ia whaatulo watu ia sa mo i o tau pa ia. Soli atu o tau whanga mo mauta malawa le upo le tua. Uno le manatu lava ina ia tatou whaatupu le whaatutua ia ke viso. Mwhai on tatou tau longo ina na upo. Amen, hallelujah. Manatu fo ilo tangata le nei aso. E mwhai fo ilo tatou whaalongo se upu le lei. Amen, se upu mānaia. Si, o le teimi nei wa tauna ta tala o tatou manatu. Amen. E le ta tau o tatou whaia le upu fo ilea. O le utale vale e mau. O le teimi nei e le tauna e mau se me te iloe le tarafengai ma lo mafofau. E te tauna whatala i lo mafofau. Open lo mafofau. Amen. E le te tau a whaia o se mea na e nofo ai nā le fitus fu tau sanga o mawai. Fast fu, dimas fu. Na e nofo ai e te iloa e le se swinga i a te oi. Se o ke ofo. O aue kasi alwa i aso o ke ngofo le mea. O ke vai e kulo le se swinga. Le se awa ke kua ilu. E le wha mai mau aso o kaimi se mea. Le se mea mau ai. Amen. A uruanga le sa ume mau ai. Le ke wha mai mau aso o kaimi. A o ke le pipi i ho skangaka le sa ume mau ai. Ngal pa wal mea ngal whai e wha kuanga le upore a kua. Ai o pipi i a kukangaka e pa ye. Koe stak le maho whau. O isi kangaka ma koe stak lava le upu. There's a lot of people that they are stuck in the world. Ua poloka le upu. Amen. Aisea. Langa o lai tau tui o lato manatu. E le o tā la i tua le lato. E le o open te rero mafofau. E le o su e ia mo ia lava. Amen. A tonu sa moa e le se senga. E le se senga o lo su e a oe mo oe. Amen. A ti tilo tuspa ia te ilu atu oe tono tuspa ia. A wati tau mwhai te su e mo lesi lotu ma. Ma tau mwhai e whaola nganga o ista ngata lai hoti lo nga. Amen. Wa o ele me mo so ke me ke su e mo se si mea. Ke mga o su e la fionga le tu. Tato te papai ina ia ola. A e tangoa o e whaola lo nganga. E le ki nga inga whai se au e kaulaunga solo ma kau whaola e se nganga. Amen. You are responsible. O le o langa o kerisiano. Responsible. The Christian is responsible with his life. E sea, lango rei o kerisiango le kongo le malo le tua. Ngā o kerisiango le fe mai whamasingo e mea whaaleanganga ia mea whaaleanganga. E whamasingo le kangaka whaaleanganga mea whaaleanganga. O longo winga o kerisiango nga ke whamasingo o longo winga. O kerisiango nga ke lo le leia mea le whaale kongo le kangaka lalang. E mea so longo winga la ngā lo whamakalanga. I leo se mea kau wha o Sofia. Lo wha yaku yake oe. Sole. Whaola lo wanganga, le ai. O le mea ko kingoa oe. O le mea ko kingoa oe. You must be born again. Amen, alui. Pea na whai atu teime o mua. O tātou o tangata nu ese. Man, o tātou o mai lunga le amatanga ia atama ewa. Langa kako mai ngako solia ku la fongo le tua. Amen, aleluia. So e leila se mea la kako losi vale e fuar ku la fongo. Ai sala e luka kau si ku la fongo se fulu. Ala oki mai kako wanganga lunga ku la fongo e akama ewa. Kako solia ku la fongo fale nganga ke viso. O le commandments, o le upu o le tua. Ele i ustai ewa ma atamu le fatu tua atamu ma ewa le upu a le tua. Awa le aia fuo la. Le te tonu. Ya. Samoa. Le no fai atu ya te o tau o le la tato talatala noa nei le mata upu lea o le reptar. Tato talatala noa le mata upu lea o le reptar. Lai te tonu le tato Facebook. Lai wha alatu ia u wha apia. O ai ia tato. Amen. Tātou te whai ai wha amatalanga.
e sau Yesu e si tia tātou. Amen, hallelujah. O ai lava tātou. Amen. Hallelujah. O ai tātou te whai ai le whamatalanga, ma tātou whaapea i fo o tātou loto. O le a sau Yesu e si tia tātou, ma ave ka ngaka ami o kongu, ai kongu isi ka ngaka i lalo lalo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. O le kusi ngā lei, e ka ko kusi na la ka ko kalkalangoa. O le mātai o e luas ful malwha. Alon fai upa tosu fitu. Amen. Kusi ngā le la ka ko kalangoa. Amen. Hallelujah. Ai o la e ka ko ke wawa aia ngai kua. Le kusi e ke nesero na mata upa ionu. Il mele la tupu ya noa. O noa malona ainga. Le safa sauina le waa. Amen. Ai titino la sa mo e lau tuspa ia. Ai tango e fai tau lau tuspa ia le lau tufatu e sue umatatou tusi. Amen. Ila mātai o luas ful malwha. Amen. Tatou o sa o la vali. Tala e tala tatou li whaolo Yesu po la sang whamtaranga. Amen. A ti tilo sa mo al matai o lua sulfa. Alon fa ipo tolus ful mal fitu. Na iai whamtalanga Yesu na ina fa iai. Fa apea fa ingol tala Yesu. Amen. Hallelujah. Pa longo le tala Yesu. Fa apea nei. But as the days of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be. For as in the days that were before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered into the ark, amen, and knew not until the flood came, amen, and then took all away, so shall also the Son of Man be. Amen. Hallelujah. Then shall two be in the field, the one shall be taken, and the other left. Amen. Hallelujah. Yeah, my fight tau I fight lalo. E mānei al mena lalo, a le abatu o tatou proklama. Le tala le Yesu e fai I. Samoa. O le mātai o le lusul wha. Le lau tala no atu Samoa le mātai o le lusul wha. O le maletai o le lusul wha. E le whatata ua ia tātou. O lai ti kou le Yesu tusi la ana ia le tau tala ia na upu. Jesus commandments, words. Ana I o tusi o whalinga. Amen, hallelujah. Lesina mea le no fa manatu o te o tau amatanga. O Ioane, o Luka, o Paulo. Esekielu, o kusinga lai ti kou de la kol kusa whalinga. O ngō mea kau kalai Yesu, I le whakafunga ingo Jerusalema. Ma le kaua Jewish le ongo suma le ongo 80. Ma le fikus fulu 80. Amen. O le mākai o lai luas fulu sa whaasa mo. Le lau kara ngoa aku ia oko. E le whakakau e se rapta. Amen, hallelujah. E whakakau le aso o Yesu. Vai kaimi leo Yesu, sen kuri mua moa. Amen. E le o kau kalala Yesu, le saua Yesu. Ia ka kou, le ai. O le se umal wha malmanga scripta le ke leo whaise au. Amen. Le wha mai wha makalanga whaise au. Wha mai. But as the days of Noah's were, shall also the coming of the Son of Man be. Pai mai e hape ngā fo i saul, pe o le aso ngoa. Amen, hallelujah. O lalai kau kala Yesu, I o ngā kaimi. Amen. E leo kau kala Yesu, kaimi ngai. O le kosi lea, o le kau kala vai kaimi o Yesu. E wha apei o vai kaimi o ngoa, e wha apei ngā fo I vai kaimi o Yesu. Okay.
first century. Ai le pe o kai mi ka ko. Hallelujah. Ngala le fai e fam kalanga ngoa. Amen. Hallelujah. O ngala e fai e fam kalanga ngoa. E fa pe fai ngol fam kalanga a Yesu. E fa pe o le vai kai mi o ngoa. Amen. Ai ma muli lulua fa shoka ngaka ma fai uma mea le kupulanga o malawangoa. Ai le ai mas ngaka e ma fau le atua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Se ia o lava inga o ngoa malanga whaanga ukongol wa fe o soil wa. Amen. Hallelujah. Ola le ka uar ke le isi mea le ka wham kalanga. A le la ka kalangoa nga i scripta le. Amen. Hallelujah. Le scripta le inga ia mangingol kako maka upu. Hallelujah. So, o le mena le sa mola kom fai waku i po kalama le kako. Lango ile keleng falu fe sasi e kangaka. Amen. E fo ma malu so tatu wato lu na le. Fa tali le fo. Le rapture. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Mo ngofo I amu le rapture ko kongu se kako aku sa mo le rapture le o le sikianga. Amen. Hallelujah. O le kangaka nga amaka mele o rapture. O le kangaka ngo ia chantapi. Mal kangaka ngo ia camping. Okay. Se timeline lo wanga nga. Amen. Hallelujah. La kako le ola e lo wanga nga wa le skako me mawai. Iko kongu ale history o le rapture. Por sikianga. Kele kangaka e fioki la wori ia. Kele kangaka e lusi la ko kupe lusi umara ko me kangaka ia. Amen. Hallelujah. Atalo fatu ya lo tam. Mai mo mai tato proclama. Amen. Hallelujah. Talo fa lo tam. Ya malo la vali. Ases mai ka ko proclama. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ola aku ula ka ko kele fikala ngoa ya chan tapima. Ma camping. Ola wali inga lenga amaka ma ya le bisikianga. Amen. La mama fela mama makalo inga. Awa o pe o vale ho I. Amen. Se me ka le new morality charge ala uli inga. Lenga faela ko kaiminga fuafua ai I nga fuafua e lako. Nga fainga I maisi e kalesia. Wo follow ai umar kelo kangaka. Amen. Wo fakai kai umar kelo kangaka la uli leo cham tapi ma camping. Amen. Hallelujah. La wali I e ongal maka upu le ole. Sikiang. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ole maunga e mai la uli inga ole mua te Salomia. Amen. Hallelujah. Koe a mai mal mau fo le ko ngol kusia Paulo mal kusia Korniko. Amen. Hallelujah. Ai vai o ko samo. Mal mau le makai o lusulfa. Yeah. No man knows. Le fa mal makai o lusulfa le singa ke lola so sa wai le kali ngaka. Ese le winga fa upunga le. O meye ka o Christianity simple. Talongo le me ko samo. O le kele ia fa upunga Yesu e metaphor speech. Okay. Ua masangi ai nga o kangaka kerisiango. Male au aposkolu. Falongo le me ko. O le kele o simple se kau kala Yesu kongui. Ua masangi le kangaka. O Yesu o nganga le language. Okay. Peifo ia oi. A fai ke masangi le kangaka fai nga au kala. Ke vai elo le kangaka o kali o nga fa makalanga la. Elo le talo fa. La sunga singa inga Mikael fa ngani. Men alu. Pa penga foi al mele ka kala Yesu nga isamo. A penga mele ka kala Yesu nga. O menga o le kele nga se kangaka. Ifa upunga I kongui. Meka o figurative speech. Metaphor speech. Okay. El fa upunga la le Yesu. Le fa mai kongu ngai. Amen. And no man knows. Ai wa mai la uri ia fa ia le sikianga. Le fa upunga le. E le loa se kangaka le so sa wai le su. Sikia ku ka. Amen. Mai rapture malunga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sa moe o ke loanga wa ngofo I amu le maka upu le I finga ngalo maloko se ka ko ko.
Ko kei loa anga wha pe, ko kei loa o kou o me la so luas fulkasi, la so luas fa o le lua fes fulkasi. O kanga ka fo ile o camping lenga ngofu mababalo. Fa sau mo le ka kifanga. Amen, hallelujah. La kifanga mo le si ki ai kanga kai lunga. Amen. Ai ngofu ka o camping mo le lilo chantapi. Amen. Fe mai wo o le la ka lenga ngai ka. Fa ka lenga, fa mai e umma e sau Yesu le rapta, mai e kopu le rapta. Ile lua fe lusu la so lusu fa me. Ile lua fe sukas. E kopu le mele, o lo kenga i Alaska. Nga faali mai lai al ka ngaka i le aka. Wa fai ala wanga le aka fo ile fere lei lunga ka ngaka e ko ulu mai ofu ai lalo. Amen alu. Alu. Wa vai le ula vale ke la uri yo. Lau ka sa o anga fa peo ke sau ngai Alaska o lai ai la uri ingao o camping ma chantapi. E mua usa sa au ka linga o fai se au lua le fa. Mo ia. Amen. Nanga i maka nga. Nga pauan mele mga nga oi papalangi ia, papalangi ia. O le kauri o la kokusi. Amen. Okay, lo o le kele o ka kai lusi la kokupe la wali ia. Chan dapi ma camping. Wa kia ila ko ngaluenga. Fa kaunga la kokupe fo wa i uma la kokupe ma la wali ia. Amen. Lengi ngaluenga ka kia i me ai. Amen. O iska ka wapule yola. Amen. Ni Amerika. Sole. O ke fa pe o ko re kupu menga nga kupu wal menga lua fe la wali ia ia. Mai la uli o la sawi sikianga lua fe wa o maku lua fe wa vai sa mo le wa lua fe lua sfumal kasini. Amen. O ia ka ko o le rapta i ka ko le ku. Ai ka ko wa vai ngo. Nga fai le ku ia ngo e faul ba. Le kam fai fa pupul ka kopo kalame ka ko lo umango le fa mai kongol kuspa ia fa mai wa fai vai le ku no mai le skanga ka ya mi kongo pe ongo ilanga ia kupulanga amen hallelujah mai la wa lo fangia le tuango amen au kanga ka mala nga kupulanga la langkuai o la malen kupu ka ya samo o le mai muli lulua muli lua fa mai o life ala ausko ingo ngo e faul o mai faul ba ala mo se kia hallelujah e mala wa kwango ala o faya va fai ko lua muli lua la ma se sau so swang ya ngo mala fa ngo faul ba ya wa ki di fo i melenga faul e ngo ba e faul ngo maunga e faul ngo maungo le maunga ba ai le faul e kai sami o la ba ya ku kangaka so le va le ka le ngo ya so le o la fa ule ba ai lunga mo ai le fa ue kai sapi hallelujah hallelujah le singa me ya ka ko e o ki fa ko sa mo wa ku we have a faith problem we have an acute faith problem o le maka upura le rapta por sikianga mo ko yoki alfa ko le kalisi ka va le alfa ko e ka umma ke sango isa o le rapta o le maka upu o ka ngaka e makua i leise wha kukua. Wa manga o ka ngaka sau Yesu si ki ako nga ia. Amen. Hallelujah. Hallelujah. E ba ai sa mo le kele o ka kom ka upu le ia. God is with us. We are te tatou le tua. Amen. E sau la Yesu si ki ako kako o la ia i si Yesu kongu ia kako. Amen. Hallelujah. Ai vai fai kako i sa mo le isi o maka upu le. Amen. Hallelujah. Nga fa sao ngoa malang fa nga welba. Ele si kia ngoa malang fa nga ulunga le langi. Ele i rapta inga ele kua ngoa malang fa nga o le ba. Amen. O le kalala Yesu la fa kusa makai. E fa apei o aso ngoa. E fa apei nga fo ina mai kai no Yesu. Ele o mai kai no ka kou. Ele o fa ka ua le scripta le ya ka kou. Amen. Ai yai le o ngā scripta le ya ka kou. Kusa o le whainga o le whamamala mainga o le whariliunga o kuspa ia. E whamakala sa oe poinga ave i le kusi. Ma le mele nga kupuri kusi. O ngai kangola ia furi le kusi. O ngai kirikiro le iai. Pe kei loa kua ia uforinga. A e maua isa o onga. O le o onga la le maua ia ka kou i. Ie e sa ungiungi e kere ilola so e sa ua Yesu. Le aso e ke oki ai. O le winga la le upule i o le Christianity simple. No one knows the day that Jesus come.
the Lord's Day. O lo winga lo upu the Lord's Day. O le aso e fa umakia e lo soifua. Amen, hallelujah. O le aso le ngā o le li. Le ngā kupu vai kai miongoa. Wo o mai le aso le li. Wo o mai le aso le whaasalangai. I le laulangi o ngoa. Ai le wha pēo sau Yesu lunga le ea e waku Yesu. O upu. Oh my God. Ko ke lo o kou e ei. A kou e fou lau le kou whaalongo lau. Kala le whakia kou me ka o Christianity Simples. Me ka o mera for speech e kongu i. E ngā kirisiango la vaya o le leile upole kue malamalama i mea ia. A o ke lo ngakai le malamalama ko i kala i kongu i. O le winga le upu ta Lord's Day. Amen. Hallelujah. E ka o le ta Lord's Day. O le aso le o sa wele kue wala au mai o i walama lo wola. Mo o ke me kaunga e oki ai. Amen. Hallelujah. E le lola so e avei oe. E le lola so wala wei oe. O le aso ngake lua whelua e mreri. Menga ka o ta Lord's Day. E leo whakaua la maka i lusu whaia ka kou. No way. Ako whalongolongo mai sa moa ngai ngala u whamkaranga le whaia kua. E le whakaua maka i lusu wha i le ekalesia vai kai minyei. O le maka i lusu wha kala Yesu la whakakau le first century vai kai mio Yesu. Amen, hallelujah. E pei kongo fa markara Yesu e wha peira vai kai mio ngoa. O rongo vai kai mi. Hallelujah. A whaila e mangingo le leila u karangoa sa mo lo ke karangoa ko e maule ma kai le lusufa. Hallelujah. E mangingo le leila lo fa longo ma lo ma fofa. Ta fa mal ma inga lo kanga. E le se ser kala Yesu. E le si kia ia ngoa ma lang fa ngau. Na se ferba. O le asola nga o le ri. Ea. Fe me mako yoki uma kanga nga. Kanga kai le fa chuchua. O kanga kai le whakukua. I le kalkongo la wanga nga e wala ungo e whaule wa ae. O mai aso leanga. I le kalkongo. Ko ke ilo o kou le mena le kupuli samo. Se o loke ke mga o e wakul me ka o le whakukua. Mai kala Yesu i o tau whatutua i le tua. Whatutua mai fo i a tia. E le ma whainga ve se Yesu lang kalanga. O a ule tonu le tamaa le tonu le tau e kasi ma ua malakama. A whai ke kalia ma ua malakama ma ke aku malakama ma kako we sup together. Ka ko kalsiwa fa kasi mo kama o kala nga Yesu. Amen. Hallelujah. Me foi nga linga fsea i ke lo fam kalanga kanga kai fai. E lo mam lamal kanga kal me ka unga ku mau ke sang le ke fa lo so over ia la unga iska. Ma ye e tu mau e ku mau dia. Hallelujah. Ral me ke ku mau. Hallelujah. Wal me nga wa ke le la unga va penga. Fe ma ia o ko chuchu mau. E ku mau dia. O la me ku mau ai. Ku mau ko ainga pe ku mau lo fale pe ku mau lo saule lo ku ya sauma. O me ku mau ai. Ke mau ai le ora. Ya me nga le yo er ke no fam kala. Amen. Hallelujah. E esa me le fe mai le ku ai. Yesu i. Le teaching on ka upo Yesu. E ke le ku mau lo wal so o falsa. Amen. E ke le ku mau fai so o se mea. Ai le se me mau ai. E ke le ku mau lo fa lo so o mea. Ai le mangingo mas fam kalanga. Amen. E ke le fia foi ku mau se mea. E ki nga au kalinga. Aso uma Samaria la le ku mau kalia Yesu. Ai le se fa mala manga. E ma ko ile ma fai fa mala mangingo. Amen. Sabo. O le ku mau. E ke le so o fai se upu ku mau. O le ku mau ye ku mau lo mo mau. O lau mo mau le fe mai Yesu ke ku mau ai. O lau mo mau. E ke le ku mau se mea pe ke ku mau lo faleo. Le ku mau lo mo mau ia ia so mo mau. O lau mo mau la le fe mai kala Yesu. O oe lai ko kongo ka lai kongo Yesu lai kongo o le ia Yesu o le kalia Yesu o le ia le ku mo ka mai kong. O mo mau nga. E kaunga e kal kongo Yesu o le tua Yesu o Mesia. O ka mo mai o mo mau ku mau ai. E le so fa makala upu mo mau. Ai le ka ua le ku mau. E o fa kasi le mo mau. Mal ku mau. Ka unga ku mau lo mo mau. Amen. Hallelujah. O le lau kam fai fa makala ko e lo mo mau. O lo mo mau ya o ko le se repta. E le se kianga. O ia ka ko ora se ki ai ka ko le langi. E nga ki nga inga ngo e fau le waa. Nga fa kongu le ku ngo. E fau le waa. O le waa la. Sa mora wakungu. O le waa lea. Nga o ia kamu. Ia ngoa me lang whangau.
no whaasauinga ai, ngoa malang whangau. Samoa, o le mea leng whaasau ai ngoa malang whangau, o le whakongunga le atua, the commandments of God, okay? O le upu, e rei whaasau ai ngoa masau whangau skura fongo se fulu, okay? Whalongo le lei mai lava, o le kuli e kwa kakopo kalama o kou Samoa, langa ngai alu ko ulu kula fongo se fulu, amen? Ai o le whaasau ngoa malang whangau, e le kua, o le commandments, the Lord God command Noah to build an ark. Amen, hallelujah. O lono winga, e lei whapea nga kausia e ngoa kula fongo se fulu. Mo kau mō mai. E lei whaasau inga ngoa malunga inga, inga kula fongo se fulu. E lei kausia fo ia ngoa se sapaki. Penga kausia e ngoa se sia me karaku. Lei se mea. Amen. O ka ngaka umai e nga whioki. Amen. Whioki ala kou ia le la kou muli lulua. Amen. Aisea, langa ele o mai ia ngoe o mai whaurewaa. A o ka ngaka ala, o la kou as kaili la e muli lua mo whapenga. E leo ka ngaka e sa ili le tua. Aisea, langa o ka ngaka o le whioki. Whioki a nganga. Nga o mai e ka ngaka nga le generation na ngoa mai lunga ya a kamo ma e vale ngafa le nga sawai. Nga o mai la e oki a nganga. Aisea, a ele wha mei nga solia kama eva le nkakopo kalama le ngofea kua. Solia kama eva kula fongo whare nganga le kua. O ka ngaka la nga whioki le nga kupula nga ngoa. E le ikala ia ngoa se sima ka upu. Nga ka la ia ngoa le whatua tua. Lai sau kua kusa e pelu. Pei o noa ua whatua tua o ia i le tua. O tali tonu le upo le tua. A whau e ia wa. Whasau inga ia malang whangau. Au ka ngaka umana o whioki. Amen. Le se se fa ko le upu. Sa mora wa tonu. O le mea la le nga whasau inga ngoa malang whangau. The commandments of God. O le whato lunga e sau mali nguku o le kua. Ngoa, whau wa. Amen. E le whaila kala le kua ya ngoe. Kausi kura fongo se furu ngoa. Ngoa, kausi kura fongo se furu. Amen. Kausi kura fongo. E le se mea. E le whasau ngoa se kura fongo se furu. E le whasau se mea. La fa malkus pa ia. Wa alofangia noa e le tua. Whalongo. Amen. Wa e me ka ore mercy, grace. Amen. E o whaakasi le lofa tū noa. Ma le whatu tua. E le alu se lofa ku ngoa se kura fonga se fulu. Amen. Hallelujah. Pe ango whaiaku ka kou e ka kangu ese. E isala e lungeia. Ma le lako kura fonga se fulu. Au ka kou lenga ko mai lunga ya akamaiva. Kako mai umara e oki kako wanga. E le leilanga ku al kula fongo Israel ia Israel. A kako o mai I. Langa lo fe oki umara nga kupulanga ngo. E le se fa ku ya ngo. Amen. Aisha, e le ma se malam al kalango, al kalango mai fa wa fe. La sa lolo. Ai fa pela e kal kongulo wanga le el kala ale angole fe mai le ku mai fa wa fa sa lolo. E sa o ma foi kele miskaka. Amen. Mangu e fa ola inga ubanga nga kala. Ia la o whioki umara unga kupuranga la. Amen. Whioki malea. La o whioki ia. Ai longa sala mo mai langa sala lenga. La kukere ikali a Yesu. Amen. Ai sea. O le menga ka o le lofku ngoa. O ka ngakanga. Nga ka lai ai le upo le kua. Ai le makua im. Nga inga a ko i ai whakua kua. Amen. La whea mai kusa e peru. E mongi nga o aku le karalelei. Ai le i ai se whakua kua. Ai sea. Langa nga o la kou nga whaalongo le upo le kua. Sa ilo e la kou whakua kua. Peila o ngoa. Amen. Tali tolu noa. Mai o ngoa ka kami o kongu. O longa generation. Noa is the righteous man of his own generation. O kupulanga ngoa ia. Ili au aku umalwe kemi ngia ka kou ili ska kami o kongu ngoa. Amen. Au kou mamlama mai o kolu. So la foi la yelse ngai ngare kua mangoa. O la foi langa fai fe ngai ngale ko mangoa, a special le fe ngai ngale ko noi covenant. Hallelujah. Ele ma fai nga mongo ko i fual le fe ngai ngai sala el ma Yesu. E confuse ai foi ngola, o la ele fe ngai nga ngoa ma le ko. O la generation. Ese foi la fe ngai sala elu ia ma le ko. Ele ngingia fa sa pa sui mea. Amen, hallelujah. Es el sapasui, es el pilkaki, fulai pilkaki, es el kaleve, es el kalmoa. Amen, ele kukusa. O lai ai whenga inga le kua mangoa,
E iai foi lafa ngai Israel, ma la uri ma le kua. E le ngia whakasia mea ia. Sa moro wa kongu, e kele mea ia leo ke karangoa ko ia oe i. E le isolia e ngoa maranga unga kupulanga, ngala kou kele i kausia se aso fiku ko ngai max, kausi sa paki. Ma kausi kula fongo se fulu le ai, sa ola le whakongunga le tua, ola le upu. O lo ke kuria kual me ka o commandments, o ke le fika ngoa kula fongo se fulu, amen, aleluia. Langa le sa unga ka kamfai e kausi kula fongo se fulu, alanga ko mai lunga ya kama e vai oki uma ka ko wanganga, amen, aleluia. So ele leilang fa malama, ka kia kula fongo se fulu i sala elu. Langa le ka ko pa u mai lunga fa kuanga eke nga solio ka ko lua i makua. Le kula fongo fa le nga keriso. Spiritual law of Christ. Amen. Olea, le fa kua kamu ma eva, ile upo le tua. Ole menga ka o spiritual law. Amen. Hallelujah. Ole oki la le ngoki akamu le oki fa le nga le oki u mai la nga kupulanga le angoa. O ko mo mai. Alal mele nga mawengo ngoa. Ngoa malang fa ngau. Ngola uma ngoa malang fa ngau, koe kuku uma nga ngoa malang fa ngau, kemi nga. Kemi len koe kuwa Yesu lunga sa kaulo. Lenga sau kongal makai lusu fiku. Kau kaulo Yesu, fa mangalo nga sala papa fa kiri, fa emo wila, man, nga lulu lalangi, veke ele, fa mai wa kuku mai lunga nga kapaia. Ko malam lama. O resurrection of the spirit. Koe kumua mua nga, o nganga o kangaka. Wai kangaka. Kangaka ia nga mai amakanga ia ngoa. Ia nga fioki uma le nga sala kama eva. Le nga lako solid kula fongo nga. Me nga fa mai el kuspa ia le ange koi foi pe sumalongo. Wa amai le kua Yesu. Falongo le. Ele vale le kua nga amai le kua Yesu. Ngal pawa me ka ko kalia. Ea. Nga yoki le nga sala le nga soli kama eva. O nga ola le o kako wanganga. O kau maua. Kau maua mai? Ya Israel nge ya ia nge kua ave ma filifili ya apel amu. Au ngu ese ma ya akamu. Ya, ese la kula fongo le o lai ke sango. Le la foringa le se kula fongo ke sango. Ala wa malama ke sango. O le oki kula fongo e ka kalia Yesu nga o Yesu la ko choice. Amen. Hallelujah. Amen. O la mo mau la sabo. Lea. Kau nga ku mau la mo mau. Ulala mau. E mongi le upu le tua. E fa maoni le upu le tua. Amen. Hallelujah. Ulala le upu le tua. A fe kalai lo le ku e fau le va. O le upu. E le skula fongo sfuru. Le fe mai Yesu ma kai fa upu e fa. Fe mai ola. Fe mai ya. E le nga me ai o la kangaka. A wafio nga ma le tua sau ma le nguku o le kua. Amen, hallelujah. Kalanga Yesu, o menga ka o commandments. A ki kilo la sa boy kongol kuspa ia. Pa ki kilo kongol ka ko kuspa ia. Kele kai e mawa se 10 commandments kon fe nga fo. Ngale pawal mela ye 10 commandments ngale e soko. A kusi mal kuspa ia. Commandments. Ele se 10 o yai. O ka wo mai. Law, commandments, e lua upu ki kawai, o le law, commandments, e kumul kuspa ia, il whenga fōma, whenga kwai, commandments, law, e leisi ten. Hallelujah. Ka peki, ka ngā su e mai e kia usa kusa whenga fōu, le whenga mai 10 commandments, su e mai e kia, e leisi scripture iai, ngal commandments ha, ngal commandments, ola, o le upu, o le mea le kuri e koe au ia ke kou sa mo. Amen. Langa ngau ngofo kura fongo se furu i kongu ia ke o kou. Amen. Kalof. Amen. A le hoki ka kou nganga kura fongo fale nganga ke visu. Ngai fema yei paulo. Le ngau fama mlama ko ia o kou. Amen. Le ngau fama mlama ko vai o pole fōringa le se kula fongo ka ko wola ia la ka ko ke ola le kula fongo ke visu. Esa. Ngal ka unga kula fongo fale nganga Yesu il ferenga fo. Ale kai mi ferenga kuai a kamma eva ora fa kasi a kamma eva male ku. Le kula fongo le tua. The spiritual law of God. Nga saulolo Yesu mal kula fongo nga waku ole ku le upul muko Yesu to no mesul valu fa pesul va.
O saulore ma Yesu ma ko ga fese ngai ma Israel ma mu es ka ko ma Israel. Saura Yesu ko e fausiel ma lo e kusai ka ko ma Israel. Ai musu Israel. E wo Israel u ma la ko kula fo fu. Ya wala ke muli e fu Israel. Sa mo fa ora lo nga ngal pa wa lo sa. Ye mala mala. Ye mala mala nga o ki lo nga o lo ki kala ngo ke ko le me la o ki nga o le generation le ngo. Ya. La wo ke ma nga le se kali ya Yesu sa. La nga le ya Yesu. A ole ale me sa ye kai ninga. Ole le fa longo nga kale upo le ku nga wala kul perfecta. O perfecta. O ngo. Que fa pe o ko ele se perfecta ngo. O ngo perfecta. Noah is the preacher. He's the one that preached in the old generation. Sakala ye ngo. E mai fa le ba. Ele se fa longo le upu. O le upu. O le upu. O le upu. O le upu. Ele kala ye ngole la ko le nga kupulanga e kausi sapaki ma faingi ma fapenga ma kapua ila ma le ai o upu o mai faulva o mai ngale pauanga me ngon kala amen o ko falo ko pauanga me ngon kala ila kuwa o le soifua le kuwa o le kuwa lo soifua e kaungo ko lo soifua le kuwa o ia nga fai ka ngaka le langi malo langi amen haleluya pauanga me ngon kala ilo ngom malwa le ba se la fa mal kusa ke ngesa ka po fa mai wo o ngaka mai wo le anga mi o ngaka me usala mo le kuwa o ma fa le kuwa ngai lo le kuwa le fai ka ngaka amen fai lo kala le kuwa ya ngo la ka ngo fa shoki ngaka I'm going to destroy the people, the men, because their hearts are evil. Can they say, oh no? Amen, hallelujah. Ai kara le kua ngoa, faulwa. O tau moa mai samo. O lau mo le mau. O la lau mo le mau. O la upu. Sole, o lau mo le mau. O lea. O lau mo le mau lea. O le upu, fa maoni le upu le tua. E ka kaunga ma rosi la mo le mau me kalkongo. E lo soi fua le tua. I le kaimi ngai, e moni le upu le a Yesu. Fa mai fam kalanga Yesu. E le singa ke lo le aso e sawa i ave oi. O lea, avala au lo le kua i ke oi. Man. Hallelujah. Ia wa mangaba unga luenga. O nga alea. Ngai kua le la langia e ola. E ke lei lo le aso. E sawa i le i ke oi. E ke lua o mala woi wha kaule wal mat. Ale kau mai koui. O wha nganga ngai o e kuspa ia. E umanga e wha liwa le kusi. I le kangakan kusi e kusi ma ave ngai e le kusi. Ma e ma malama ai por alme nga kupu le kusi. Kangakara yo. E le kusi e ma kai e lusu wha mo ka kou. Whalonga le mea kou. Nga kusi mo kala kisiango nga. Ma le mele la kupu. Ai le sungo e usalema. Ma le kaua e sala e luongo sumalongo. E ki. E le kusi e mo ka kou. Amen. Me le kupu ele se ma kupu ele le confuso ngaka. Amen. Ole le lava le su o ka ko le upu. Amen. Hallelujah. Le lava. Ma o man fai ka o le vers ko ngi lunga fa maluka kia. Ka ya o la unga. Samaria ka ya o Samaria le sa ngo le so. Follow foi ngale le ayonga. Ya. Yonga le sia sa, Samaria le sia sa, yonga le sia sa, Samaria le sia sa. Wale lava le su, fa fenga mangingo ka, fa fenga fai. Amen. Ai le ai sa mol mau, fa ringa su lua. O la mol mau ki ko mai wai, o la mol mau. O le upu. O le upu fa sa inga oi. O le upu le tua. Ye ka kongo le upu le kongo kuspa ia le. Le upu le. Ye ka kongo le upu le ang fa sa inga ngoa malang fa ngau le ba. E le si kia le ku ngoa malang fa ngau o ya ka ko la si kia ka ko. Amen hallelujah. O ai ka ko. A si kia lo ka ko lo winga woki le ku. Ai sa. Ele va le ku ele fa au le ku. Hallelujah. Oh, mai la ia le vai kai meu Yesu. Ya, le la lau kalangoa ke o kou se kuri mua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O se kuri mua le fa el kala le a Yesu. Amen. Ya, le fa soki a Yesu kau lunga sa kaulo. Amen.
A o lelo uma au ke sanga uma le kau kala Yesu le mele kau kala Yesu ngai. Ko ke le lo le aso sau le kali. O le kuli ke makai ke ngakai. Upu e kau kala Yesu. Haleluya. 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 Ya. Haleluya. O le kosi la faalinga samo. O le amai umai ko kusi faalinga. Le fa saonga o ke sango i makai o le lusul fa. Ingai vai kai no Yesu. Amen. Pe fa fenga fa sao ke sango le kongo Yerusalema. Ai le sungo Yerusalema il ficus fulu. Ko malama. O le luas fu mal fa la le. E fa ka kau o Yerusalema. O le ai kongo o le makai o lusul fa. Ia me ka o mera for speak, o me ka o simple, Christianity simple, o le nganga Yesu, le kongu i. Wa kele ka ngaka, o le au soa mana, o aposkoro e maala, ma lama le lei, ai mese yoange. Amen. Me foi nganga foi ele kua, alo le kua yoange, o le moko pa kamo foi yoange. Kusi kusi ave. Kusi nga, ave ka le se fiku, o maka ngaka ia. Sa mora ua kongu. O le vai kai mira Yesu. O ka ngaka o manka le kongu i upo Yesu, le kongu i. Le kongu kuspa ia lea. Kongo kusa luka makai o yoange maya. Le kongo i el kusa opus kaka umang kal kongo fa longo kala Yesu le ngai kongo i. Fa sao kusi e fiku. E le si kia ka ngaka ia ke sango i fa sao me kongo i Jerusalem mal fikus fulu e ki. O vai kai mi nga Yesu. O le na foi la wali i o nga le repta. O la wali i foi nga la ka nga ku siel be la kongo history. Mai e sao si kia nga sao Yesu si kia ka ngaka i Jerusalem. Ai le sunguan mal o fe la me o yai la wali i ai o nga sikianga le nga maka mal sikianga mai o la ko le nga ngofo ma fai le kalkongunga le ka o mai kongo le history le kalesia mai sikianga i ke le sanga o la Jerusalem ai le sungua Jerusalem o fe la o sikianga nga yes sikianga ele se mea o ai ya ka ko o la sikia ai vai kai me o ngoa fa sa o le ba. O vai kai me Jerusalem le whakafunga inga Jerusalem fa sao inga ke le siango e kusi. The 7 letter regions and send it to the 7 churches in Asia. Amen. O ka ngaka ke le siango nga i le sungon man malu le tau sanga fikus fulu fa sao inga Yesu i kusi. Kusi e fiku ia nga oma e kalesia nga oma faisi au kufa e kongo e kalesia. Amen. Ave o mo fesi au kufa i kongo Jerusalema fa sala lau uma kusi le kong le ki kouranga i o kusi faringa o le upu o le kua fa saoa ngoa e malang fa ngau o mai vai kai me Yesu o le upu o le kua ma le upu o Yesu nga kusi kongo kusi e mea lua abe kusi fiku o Jerusalema fa saoa i ngaka e le isi kia ngaka ia inga o sungu Jerusalema fikus fulu. O la wali uma i o Kempling, ma la wali i o Tantapi, nga maa uma la kofe. Walu maa ya la wali ia. E se kianga. Kau sanga le lua fesu malkasi. O la kenga i Alaska, o la wali i o Kempling, ma le li o Tantapi. Le nga faya la ka kifanga le ae. Fere le lua kaka e kukulu mai la pa u mai o fuai la wali i la ko lua. Ma le lava lo anga le nga fai. E sau ngel si kianga me la so lua sofa lua festival malkas ya o ngofo ale mo wa vai ngi Alaska sole se wa kumu fale sai ngi maka la ki fanga le repta o fa pero ma fofo se ko fa singo wofo ka ngakangi fa uma sempre ile la wo asosi le repta maka le aka o kalikongu le aka. So le, o le kele o mea ngai ka o public opinion. A popular, o le mea o kupu ia ka kou Samoa, a popular, e lo Samoa, a popular lo le mea ka ua mele view. Ia o ngofo lea mai o kongo le falsa, o pipliko. Ai le pipliko. O mea ngai ka o popular view. O view fo ia o icon e Amerika, pe o wakakele. Ai le se mea me kol kuspa ia. E ola menkup maka ki fangam fa kali e se kianga la solution fa me lua fe su kaselen ki aknei e kupul me ngalo kai o ngofo mo maka o mo fe au ye mala koskai yo he e sa ngi Alaska
ua fai le lok. O fa kari laso le lua fesukas. Amen. Makanga ia. Amen. Hallelujah. Ia wa umangei la o le se mea wa. La wa ngungu. O le koe la unga se mea. La wa makanga la lafi. Ale foi polare si kala le la fai. Amen. Hallelujah. O ia ka ko ura raptai ka ko. Amen. Kere ki siango nga le uskai usalema. Nga feoki. Le fa ko koe upor kusi le nga ave se au. Kusi e thiku nga ave kongo usalema fa sao e ka ke siango. Le ka kongo iskaka. Me nga lo ke fa ko Samoa. Ia mongi la mol mau. O la mol mau. O la upu. O Yesu o la upu mongi. O fea i ele upu o Yesu. Le ko kongo i. O le upu o Yesu nga fa sao ka ngaka ke siango usalema. O le upu o ye kua nga fa sao la kupu ia ngoa malang fa ngau. O la upu. O la upu. O la upu. E le se kula fonga sifuru. So e mangingo lau fa ke o Samoa. O la upu. O la upu. O la upu. Ia ke ulo loko upu o Yesu. Amen. Ea, ke le lola so ke la koia oe. Nes kaka ke lola so. Amen. Ke la koia mai oe. E ko kongo i. Sole. E ke mafafau fo ia oia pai mala fai masimi masiaki. Ke le mafafau oia oe. Saungi oe. Saungi ungi oe. Amen. Hallelujah. Saungi ungi fa kalila so ke umai. Le wo olas le lua fe lusukas. Wa kere ngaka fe oki ele vai se repta. Aole me foi nga le fai ele vai nga makama le repta. Nga follow from kalanga Yesu fa mai o yoanga ka ka so e. Nga umilola. Mai o yoanga so pele le o yoanga le nga moku pa kamo. Le umilola nga o ka sanga yoanga le. Il se lau. La yei moli mau la o ke sango la o fo fala sa ka ko e ka ko ka mau la o ki sango nga yei. La lau ke loa yoanga ke minga kusi le si kusi la le yoanga le. Yoanga lua ma le yoanga ko. Amen. Mai nga ola yoanga ka sanga se lau. A ola e kuri la wali le nga fai le time chart le se. Amen. Hallelujah. Le li le o campli mo chanchap. La uli nga le time chart le follow uma la wanga ye se kia. Amen. Ola uli le nga fai le mele. Amen. Vai mo palangi. Ami wale akere mo palangi sa mo. Amen. Ami wale. Kaka fo mo palangi o kele kupe la uli nga wo uma kupe nga ka wakia ila ko kupe ave mala uli nga. Fa mai ola sau Yesu wo uma wale ko inga luenga. Fa ma vai ka mala ko luenga yo ola ko fangua wa ave mala uli o camping ma. Ya. Wa ave mala kalesia. Ola men kup. Le sikianga. Wale ngi fangua. Le kupe ko credit card. Fioki skangaka. Amen. Ka ki ai. Ai fai ala wali il kala fa mai wo sikia fa le ngaka. Ya, wara. Hallelujah. O mea fa ale. Anga pe o lele e ngofo ila uli inga I Alaska e ko ke fa longo ya ni usu sasa kali le ulu le fa. Mo ia. Me ngai la ki ele ni Alaska. Nga o pase ko malu le fa ka malu ulu inga I veke. Esa, ai makanga. O ia ka ko ora si ki ka ko mangingo alfa nga kwai le nga ia ngo. Fa saul ba. Vai kai me Yesu. Fa saul kusi yoange. Ave kusi e kale se fiku. Fai kopi. O isi ave kusi e kongo salema. Kala il mea e kongo salema o mai makan sango. La sungu yo salema. Fiku sfuru ai ti. Amen. Ai ora wali ia. Kala il mka upo la chikaya. Mka upo le kala ia la native Jews le ke e Yesu. Fa mai sau ngel ko Yesu si ki o ko. Amen. Ele se o ko hoki. O ko keo. Ngofo. E si ki o ko ale sungo mal. Kele kaka se. Al kaka ku maulang mol mau. Fa ku le upu le ngarwa. Amen. Hallelujah. Ka ko ka penga ese ora sunguinga mau salema. Le kusi e fiku. O kele o fa se le mala mai kusi e fiku le nga fa Yesu e yonge kusi. Kusi e fiku le kongol kusi faringa. O la ti ko me kongol kusi Yesu kusi makayo Luka mala yonge. Mal kusi la poskore a Paulo kusi nga o. La fe mal kala from kala nga yonge ti ko mal kusi Ezekielu ti ko mal kusi Ezekielu kusi faringa. Inga ye fa malam me nga kupu ya Israelu o. Ya ge pangesa. Kukusa le se senga. Amen. E lor kukusa. E afe kilo mikal mabao. Ol menga ya Ezekielu mai ia ge pangesa.
A o yoanga mo ko pa kamo nga Yerusalema. E afe ke mika me ngai lo kukusa. Amen. Kukusa fa ngumela, kukusa mamao. Amen. Kukusa me ngai ka o decoding. Hallelujah. O mela lo ke kala ngoa ko sa mo yawe. Ba. Wa ngofo le upu se kongo ka ko ko. Amen. Aisa fa ka mala ka ko ngaka ngamoe malai le upu le ko. Amen. Faka nga loke kuspa ia e loke alfa ava loke fa ava loke ia ma fai mai ole nganga kumu le nganga pa ia loke fa ava fa mai kumu le nganga pa ia le lo se mea. Haleluya. O ke le selu aku sa mo. Amen. Haleluya. E ke e lo le le ka ko le mea e ka o le lo se mea malama a fai nga le kolu mea lai lo ngaka fa makala mea nga ko o mo mea nga ko lava. Amen. Hallelujah. E saura kai mi o le kua. Amen. A fai anga le kolu mea rai loe o e Samoa. Umaro mea nga kolu rava. Aisa, saura kai mi le kua. E saura kua. Mea nga e wha au e lau fai ngā malanga. Ku ulo e wha lima ongo fiku. Amen. Hallelujah. Nga pārengi lo lea. A kere mea nga le kolu mea rai loa. E afkau kala mai ola. Wo o lunga se lau. Amen. Mea nga wa kele mea wa kupu ya kakusau. Wa maua luma Samoa le upo le kua sa. Wa too much talk. I know no school. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Le sa o le le upo le kua. Ngal kau kala. Mo kau ngu mai le upo le kua le so ma ko fai ngal upo mongi le kua. Awo too much talk. Amen. Wa kere kau kala. Ia la ma fo fo ku ni. Wa le lopo la mele. O mele wo me ngal ma. Wa vai mele kupu le reptalia. Fa pesa mo ko ele makangal mele kupu sikianga le. Makanga. Aja. Kira kau kala. Ois kau kala imele kau kala. Kinganga fa alongo ko le kau ia le kau kala. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Fa penga ummal mele wo kupul bai kai minye. A fa ia ngale fa me ngai ke lo. Umalo me ngai fa wolava. Ai lo ele ya ma se sime. O ke ko fa ia se skala kala. O ke ko la unga. Ai lo ele mangingo isi mera la fa ia. Ai lo le mo kingo mera la unga lokula sale so au ka faia. Ka fia nga. Ale lo sfesia o kolu. Ya u ka fese lo. I lo le faia le ka la unga me le se kau i wa ki le ka ko wa ma kwa esel me wo yai. Amen. Ale la o ka ngo ku sa mo ya ke oku. O ngale ye ko fa mal fa ukanga. Amen. Ka lo fa sa mo. Ole. Ka lo fa sa mo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ele leir ka ko shele upu. Le mera u ka ko lom ka ko mo kingo ngaka lo nga. Au ngai ko la aku yo. Amen. A elo e masalo salo lo ko le mo kingo pe sa ol mele. Au faia. Ka ofi. Amen. Ka ofi. La ngai kele me ma wai makanga ai le ko. Amen. Fa lu mai ngai le kele o sfa se au. Amen. Amen. Fa se ngai le kele nga ka ofi. Ala me fa longo. Ka ofi ma fa long. Amen. Hallelujah. Ka ofi. Ola uli fo yo camping le nga fa yel me vale ngai Amerika. Amen. O me vale ala uli le nga fa ngai Amerika. O me o fa ma lo longa ma va venga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Me foi nga le kala ngo ko sa mol. Me fa pe fol ka ko. Ka ko ma fkangal ngai po. Lo ke asulu. Ko sfuru ka ko mingu ke ye ko ka ko pukalama fa malo aku ya ke ko samo ka ko mai moinga mal ka ko pukalama me se ka ko fa nga wo nei po. Amen. Hallelujah. Ku sa leal vai kai me Yesu mal vai kai me ngo. Amen. Ele se kien ngaka. None of them was raptured by anyone. Amen. Hallelujah. E makwa ole rapture ele se o onga ke siango mai ya Yesu. E se kien ngaka. There is no such teaching in the Christianity church that the church will rapture. No. E o foi la palangi nga ye lang kal kongunga fa penga. Ai esela fa mamlamanga nga e o mentol benga. Amen. Ol kai mi muli. Si ki ai kanaka. Ya kaliara palangi malanga ye kal. Men o nga o la ye la hope nga ye. Amen. Hallelujah. Ale o fa mamlama ko samo. Lale mera ka ko fakalkale nga rapta ko ba ye lewa lua fe su kasi wa kere ka ko ai nga fe o kiere se rapta. Amen. Fa pe nga fol menga kupu ya yo ange mala so ompeke.
Ola pekelu whalongu pekelu. Ola ionge. Alai mangkua pekelu kala Yesu. Ofisila o sope wha makala e ola ngai ionge le hoki. Amen. Ia ulala wa alua pekelu. Wa iloa pekelu. O ionge wa umi le ola ionge. Ia wa ola pekelu. Ia wa le la vai pekelu ola. Oki lo pekelu. Wa ola pekelu le la vai ola oki lo. Aisa. Wa iloa le pekelu wa. O ionge kaka umi lo ola. Amen. Hallelujah. O ionge la ngale nga fua yel mela olia. Fe me rapture. Amen. Hallelujah. Ale wo ko fo ya ko sa mo ya ke ko. Ka ko fa angalo. Ka ko fa angalo le mere. Hallelujah. Amen. Ka ko fa angalo me le rapture. Ai fully ange oi. E failo faiba. Olea. La mol mau. Ya ku mau la mol mau. Le wo mai la ori i. Ele kal kongo Yesu ol Mesia. Wo mai ka mai ya. O kamba yele kal kongu ya Yesu. Amen. Ko ke mangkual falinga le su kolu len ka fa makala me ka ko e ka ko pokrama. Le mamoe la le luo ngase. O le wa lu maulu ka ka loku pope. Ka lu ya loku ye. E ingo loku pope. Ai le loku pope le pa u ye le peace le. Oi, o Islam. O le si sewo Islam elu ye le kal kongu ya Yesu. O le si sewo ka mosalemi o Islam. E lewo ka ua kosa mo e ke oku. Na o ki ngā o kalinga i whese au e la ko ke ia whe mai o le pist mali sami. O le pope. Nga kusi pa ia le ia se pope Paulo. Wha mole. Amen. E se la le mea ka o kala le kusi wharinga. E le ka ua se pope Paulo. Amen. E se al malo Roma. E se le lok pope. Amen. E le ia se lok pope le kai minga kusi a. Kusi le a wharinga. Amen. Hallelujah. A le wo ka ua mao kosa mo e ke. O ki ngā o kalinga le wali e whali ua kusi wharinga. Fai mai oli. O le anti-Christ o le pope. O le wale i loa wa vela o li ia. Ma me wa alu e se iu luka ngaka. Ma le anti-Christ lea. Le si seu lea o le mamoe lea. Oi. O le wali Islam lea mosalemi. Amen. Alu. E lau ka ua kosamo. Wa ki ngā au kalinga fese. Au ia lea kau ke whali ua kusa whalinga. Fai mai le anki ke liso o le pope. E le ai. Hallelujah. La lafi ia Islam o le wali e ka ki pia ulu ka kilisiang. Ang whaasawa Constantine, le miliong o kakakilisiang o may Islam. Ko kela o, ko kela kakilisiang fasoke Islam. Whaasawa Constantine. Amen. Ala wali ya sofiku ia la ko ke, la ke faya fuakala ka malo, ala alu ka malo e fai le pisi ya kungula yo. Ola ya ka alu ka malo e kausen filemu. Ola foi ka me ko al kusa falinga suko. Fa mai o mang fe ai la sau mai ol sami. Nero. Le mang fe ai nga o Nero. Le iti onso mai sau mai kan sami. Amen. E sau la. E rofo fo ile kua. Oi, o tito. O tito le nga sau fikos fulu Nero nga sau longo sumo longo le kaminga 6680 Nero. O mang ai la nga le ka o mai kon kuspa ia longo ngumela longo ngongo. O longo ngo sisa. Nero sisa. O mang ai la, wo lo mai sala elu longo ngongo o sisa. O Nero. Amen. A o tito nga sau fikos fulu e ti ya loma. O lai fa yel kala kuspa ia. Ma ye sau le bang se aidea. E lofa. Ya, la ko wai. E lofa. Ya, la ku tito wa. O mga susungu mai sala elu la ko wa malu ko susungu e maka ngaka kilisiang o ko ulunga le alta. Me o se ka ulanga. Ya. Aka ko sa bali malama le di. Amen. Ka ko ilo ho me kup. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ele o nga fo inga ko kala. Ai opong saka ko fam kalang. Amen. Hallelujah. Ala ufa mam lama ko ke o ki nga o kalinga la wali e lo ko fiku mo lo kui. Wa ki nga o kalinga. Amen. Fa liu ser ku se falinga. Ma kai o lusul fa le fa ka we ka ko. O le wa on al kuspa ia. Aki kilo kongo le ongen ka o pasuma. Yonge kolu fa pasuwango. O le ye ka ko i. Ki kilo ngai ol falinga lo sumal kasi len ka ko fa ye ka po kala mangafi. O le ye ka ko kong. Ya. O ka ko le kongo ngal falinga nga. Lua su kasi fe pekon. La fe mai wa ya ke ka ko le tua. Le wa yai le tua tolu tatou. Wa nofo le tua tapi neko le fai ona lima. Le ko wi. A ki kilo le kuso yangel mka o pekon. Mar ki kilo ngai ol kuso ese kielu. La ti ko de ese kielu ngai o mai yange. O le yange ko su wango wa mai le kua. E su fa sa ka ko. O su fiku ba su valu. Ayer ka le karia Yesu. O kai bi yange. Fasalainga le kua. Amen.
ele leila pe ka ku fa mamalamu fa pe a fa pe ngai ke sila fie ke kali ya Yesu le u fa ku sa o kali ya ke o yo ange kolus fu mo ongo su fiku su wal su riva o ingala ngo foi le maka upo la ke sia ngol fa kanga so ska ngaka ngaka kali ya Yesu fa orainga le nganga fa ora ya fa ora ma yang sala le ngoki ai lunga fa kwanga ye kanga yang sala fa le nganga le manga o ale ku ke kali ya Yesu ngal pawa melo sawi i kali ya Yesu ia e longa hoki lo nganga amen o kebe ke kali ya Yesu na ngofo le Yesu o ko ke ora lai ol fa linga lu su kas le nga mafua inga feola le kalesia Yerusalema ale sungol fikus fu le fa manga ko yo ange ngako le kalesia amen haleluya haleluya ola ongara kusi e ke va ai le mongi le upo le tua le kongu i nga fa ola inga nga ke siango le kusi e fiku le ave e kalesia amen ale ongara upu ola kai mi ngoa nga fa ola inga ngoa ma lang fa ngau le va e le sikia sikianga ya samuel wa ku wa umal ka ko pokalama amen haleluya haleluya no umal ka ko pokalama wa kaulonga fa longo ka ko le upu ya maka ko uskai le upu believe in the word amen haleluya haleluya o se mai mela fa Israel o mul fuoko ya Israel o inga mul ya Israel eyo ai fa lo ko ke mul ya Israel esa Israel o ai fa lo mai le fa ku o Israel ya ele manga o fa malo fa kasimakaku le fa mai malo fa ku le ka me polo le lomam tapu bo fa pa suongo o le ecclesia o le church o malonga o le kua e o mai Israel mangu ese fa chuo ya Kristo Yesu amen fa mai ya le ko yesa Israel le ko yesa kaka ngu ese ai wa kasi u ngaka o Christian Cristiano amen o la tu e fa chuo ya Yesu e o mai Israel i fa malama ye ka fa malama le upumong nga mai el kula fongo sfulu me fa kingo amen me fa kingo ya o ngafa nga wala mai ya Yesu fifilinga o Israel e ui mai ele ngafa o Yesu amen haleluya haleluya praise the Lord al fifilinga ngu ese e ui mai ele kula fongo fa le nganga le tua amen aisa o ngu ese le fa mau ya ngu ese kula fongo fa le nganga le kua pa wan mai ngu ese o mai fa kua kalia Yesu o ki kula fongo le nga sala ilunga yo ele se mengu ese fa ya ala ele ka le o fongo ese ka si kula fongo sfulu esa menga sa o Yesu fa malama lo ngangu o te me ku fa kasi ka ko fa malama el kula fongo le fa le nganga le o la Israel la o Israel ya o fa me lo ko ai la me le ngai mulbuli fo Israel so fa aona lo nganga ngai oki amen e ke lo malama la oki lo nganga ngai sa lu mai e ke ngai oki lo nganga amen haleluya isi en simple fa go fiel upo le kua amen haleluya praise the Lord amen wo o maya soleanga ko ke lo ka leanga le ye mosalemi ka Islam sa moro wa ku ngala la fika kanga le awe va ye ko ilunga le wo maya Islam mo mosalemi le va ye ko le fo ko va ko yo la me kamai o kamai mo kwa ke ya Yesu le fa ngala o li le sua fo Yesu e fe ka ya Yesu amen le makal ngom na palangi lua festival malvar boko ngofo mosalemi makusi umal kuspaya la ko kiki umal kuspaya ngali liwe Islam liwe la ko kuspaya la wa be se umai ngo Yesu ko ya alama pahaula ma Muhammad la ko sa mo kal ko la kala el be ke mi fa ka umal kuspaya Islam wa pe ya kuspaya la ka ko ai wo le se ngo Yesu ai wo ko le ngo ala ko ma Muhammad yo kal ko sa mo la kala le fa ke ko ole anki ke risol nga ole sau mai fia sau mai kai amen haleluya fia sau mai les fangua mai e lua seu ma moi le fa me lua seu e oso mai les seu malu e oso mai les seu fangua oil fangua Islam ai oso mai les seu malu oil malu Jews amen o fe la lok popi oile wali e fa sala wal fa li unga le kupusa o ya ko fa sala la unga kali e Constantine wa yo ko ya Constantine yang fa nga papa kiso e supus amen ma Flavius long kama Constantine kali liu kali e Constantine Yesu amen haleluya
O le mea ngā iai o Constantine, kele ki siang o kalia ngā whaasao e Constantine, ora kukusa le mea whai mose ma le mea whai Constantine. A wa vele mamlama ka kamale le mamlama ko o mo kwa kele mea le sao i whaalo hoi kalinga ka. Hallelujah. Ya Samuel waku. Ka kuku ai le upo le tua. Amen. Awa ka ko ke pa ungo fia i whamakalanga ka ngaka mai fafo. Amen, hallelujah. Paioko, lai ko o maali e aia. Ai o kako whangua, ngai kako e kalesia la ia i me kisi maka iki mai kalesia. Ai sea, lai ko o maali e a. E le lunga le lalu. O lai float a lokunga, ngai alu me ka o le enlightening of the scriptures. O kamanga o lai o ala ko le maka upu le ko kongui. Ai sea, i le kau ka kala kamanga i se mea la ko ke le iloa. Amen, alo. So le ala kele fai se au iei. Oli. Se ua ma sofa le langi sol. Ua ma sofa le langi mele ua iei. Amen. Ale le kako vai. Ya. Kako vai iei ai. Ua kau fai sau lunga me ngaka. Ele le ia lo sea. Ai aua ke kau fai fa mamra. Ma se me ke le yo. Elo mamra. Ma walo fa ngelo kala ke ku. E oro ke mi le wo mai le. Wo mai kama i o anki te liso i wo mai. E le kalkongu e Yesu. O feme. O lalme ngaki ku mau. Ku mau le ua. O ye sau mol mau. O e mamra male feme puspa i e kaunga ye sau mol mau. O ku mau la le kalngo kwai kaliao. Ku mau la mol mau. O ye sau mol mau. A fai la kere lopo la mol mau. I ngai vidi male ya kali se kau kali la mol mau. O le menga la sau kon puspa ia. E kaunga e ku mau i la mol mau ya Yesu i lea. E le o ku la fo se furu. E o mai aso. Amen. Hallelujah. O la mol mau. O la mol mau ora ku mau. Ngai kere lope e sau mol mau pena. Nga lo pese ku mau. E ku mau le. Ku mau le mol mau. O la mol mau. Ya ngai kere lopo la mol mau. E le ka ua ko lo fese. O sa mol mau. Ale ka u me ko ku spaia. Amen. La o la tongo ye yai le mau ya ke viso Yesu. La ka u me ku se faringa. Ti ko le yo anga ngai kongu o ye kale se fiku. O la ko ngai a. Ngai ye le ua ia lofa o Yesu. Hallelujah. Ya Samuel ua kung. Ya ka kom ka upulinga. Anga li leile tua ya cho Samoa. Cho fa fo yo cho moenga i neipo. Ya mo se malo longa li. Ya ma faise miti li lei mo tai au. Ya ma so fu malo lo inga ka ko felo ai fo le so kai au. Ai fa ma mi Samoa ma ko la kala le fa ko o ya ka ko. Ngo fo ai me fisili fo o ya oi. Amen, hallelujah. Ya fo kwa makul ka ko pokala mare nga fai aku ngi nga fai kala Yesu yo so ele ko sa o le mi ko ngula ka kala Yesu ma Yesu yo so oi o kele ko sa o ke alu loko kele ko va ai me ke ya wa ka fa fiel o ri nga i le upula Yesu ele ko sa amen hallelujah ya o le sa fa alu Yesu le nga kupu o ya lunga sa ka nga va ai un mal o ri lo ko le nga la ya Yesu o sau Yesu lungo ao me wo sau Yesu lungo ao va ai uma ia ka ngaka uma amen hallelujah ale kele o ka ngaka ngale ka Yesu nga fioki amen ko i lili va wa mi foisa ma kwa va ai ya ka fa ma o ngia ka Yesu nga fai o le aso ko ke va ai mo sau le ka li ka ngaka lungo ao ele o le aso la ka ko soli e ka ka nga mo fo ma me script nga ko me le hai o le aso nga le nga o ke Yesu lungo sa ka ulo nga va ai nga fa ale nga ngal me nga kupu ai o le singa mea ele o loa ka ngaka mele nga kupu la so le nga fa sa ka lo Yesu nga fa ale nga sali liwe le kua fai ai u mo ngaka amen inga o ko ku Yesu lunga sa ka nga va ai u mo ngaka o fika Roma ma fe ei fa mai wala ko lo aku Yesu o sa lunga yo aisa o fa ale nga u mai le kua le pupulo ngaka ya aisa o pupula maka ko ngaka o ai aku sa vali aku ka ngaka o ma vai ku nga mau ku mai ka ku nga mau amen singa mele o mala mai kelo ngaka pol mele nga kupu i le fa sa ka lo Yesu samo sa fa ale nga le nga kupu amen ele fa kingo amen hallelujah nga ba ai umak ngaka ya Yesu o sa ulungo o la ki loklo va nga fa ko lusela ka o Yesu ai la ko kele lo sa ka o la sa Yesu ulungo
au papa fai kiri pong sale me la fa me kolu ku la o pong sale me aya ala maka la wori ia Yesu me la o la saulu ngo au veke ku le ku ngamau au o mai lunga ka pa ia o Mose o ngoa o mai maka ka lunga o fa kasi me Yesu le ai pa ia o la fa mai la o me Yesu ai pupula maka fa le kingo o isi kanga ai lo ko finge Yesu la wa moli o mai lo finge ma o ma praise o finge vo ia ma praise amen amen e o fo malanga e maulenga amen pupula makala o liinga fale kingo la maka ai Yesu ale fe me fam kala ko ku Yesu ai lu fe o mo so ko vai sa mo el maka o ki ol mele e sel malo fale kingo e sel malo fale nga o ka ko malo sa mo e fale nga o le wo je tolu ta to le malo le tua o le malo nga fol inga o le upu moni amen o le upu na fol inga amen a fai la ke le kalkung ya fa trai tua i kako fa so mai lunga kako amen hallelujah amen o le malo le ku fa le nga o kako malo sa mo ke le manga o ke fai malo i fa le kingo kako malo e fa le nga kako kula fongo fa le nga kako fai ka ulanga sidi fa le nga kako le ku fa le nga o me umal malo le ku fa le nga le se me fa le kingo amen hallelujah o gelang fa le nga mo ka nga fa le nga au fa le nga o maka ko le ko yesi se ko ika le ko yesi se ko palu vai le ko yesi se ko fengi fa makala fa alaka le ko yesi se ko fengi si a me ala pena me kusak nga ka amen hallelujah me foi nga le fa ya ko fa makala sa mo e ke o amen ai pa o le sa mo wa fa o mainga ka ko kala mangipo hallelujah la fa ya ko la po kala ya alai ke wa ai ko ai fa pingi sa mo lo ko vai mang wial ka ko sa balingan ngi ka usanga sa mo men ba ai lungal ka ko Facebook ka ngoloa u kusile sa le ad lungal ka ko Facebook ka wa kula sola ko ka ko po kala ma yo le songa mal kai mi ko ka ko po kala ma men hallelujah ai o ngai maka upo sikianga kere ko mga ko kalongo le o kau mala mangai ele ma fainga si kia ka ko le ku la ngai le si kia ia ngo malang fangau le si kia le ku ele fe kaui ko yo o mal vai kai no Yesu kere ki siang ngo fioki usale mal kai mi sung le kau e ngo suma le ngo Israel da Jewish revolt ia male e tifikusfu ele si kia o kusi nga kusi yo anga ave le nga fa sa winga me kanga ya o kaula fa mam la makaku o ka ko coloquer me le os ka come e me lu e fa mam la mainga ka ko nga e ka vale ai le ku me le sime le ka ko vai sa o le upo le ku e me o le upo le ku nga fa o la inga kanga aka ko fa ma sangi upo Yesu fa o la inga ka ko upo Yesu esa la fa me kala Yesu e ke le lo la sok sa o ke sau pe o ngoi e me hallelujah la me ke ma fo o il ko lo ai ke le mo me fai sau ka kalo la fe me kala Yesu sau nge ya o pe ngoi ava la nge la Yesu ya o ka ya o ke le kali ya Yesu la me fai ya la ke alua la o kilo wanga ngai ke le kali ya Yesu e lo ka ko uma e lo sa mo me ai ka ka ke le kali ya Yesu ngai ka fio ma maula kula fongo sfu lo fa ke o fa ma mulu kula fongo Israel asu me lo sunga i ngai o kilo wanga ngai kula fongo fo ya ka ma e pa la fa mal kuselo ma wang sala ka ko mlava fa mal kala sala ka mu ma e kasi wa fio mai lo lang o fio ki mai ka ko ngaka so kula fongo se fulu Israel asu me lo sunga i e sa o kali Yesu se kiri se fa shoki lang sala nga o ngola le lo waranga lo wanga yang fa melor fam kala nga pulu lo alaiva o ya ke riso Yesu lo wolo o ke riso Yesu ya Samuel o tu tama wala au tama ya che o ni la po ang le le tu lo up fetalai for fola le tu ya pa ya tu pa ya le tu lo tonu o Samoa fa fonga se o tonu o ya o fionga e se tasi o friwa inu ya upu tama fa ma fa le o la toloto o ye se tanga taulo o ye se mai fa ta o tolia ti nga tino me o malau fa penale tua mo e fa ma ile nei o macho wa ai le covid nei vai taimi ai se tasi se tali se uso musu mai o ile tu e ta se tasi o tali o mo fa ma i wala au ia tu tama e fa manuia ia pa ia tu lo au ia te ia tu sai ma wa fionga pa ia fa sawina le na tau le ale tu so swale tu na tinga nei fa pen fa fu sielo le malo se lo ke viso Yesu sa mo macho te talo tama ia te o le nei la po ngale le so macho tu sa mo cho fa nei la po
I fa penga fai se miti le lei al fa i tai au le lei tai au fo ia te o mo le ola mal malosi o la tau mo lo fenga luenga nei le ia so mal nei po le tuanga le lei te la tau o la upu ia fa fa tanga ia te ma tau tu mau la mul mau o yo Yesu o le Kristo le alo le tu so fu o le tua o le malo fa le nganga le tua o le o matou te tonu lo la malo le feta lai mai ai te mau no Kristo Yesu le tua le matou sabalinga le tau sanga no Kristo Yesu matou wala utu amen amen ya Samuel o tonu ya fa manuia le tua tatou maftanga anga le le tua ya te o tau te le vapo tau fa tau moenga ya fa manuia o no Kristo Yesu ya amen praise the Lord amen